Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыд Дыгуры районы, Хъарман-Сындзыхъӕуы. Ӕмбырды архайдтой районы сӕргълӕууӕг Хъозацты Марклен ӕмӕ республикӕйы министрадты минӕвӕрттӕ. Культурӕйы бынӕттон хӕдзары сӕмбырд бирӕ адӕм. Сӕ фӕрстытӕ раттынмӕ ӕрбацыдысты Хъарман-Сындзыхъӕу, Къора, Урсдон ӕмӕ Фалдоны цӕрджытӕ. Бынӕттон цӕрджыты риссагдӕр фарстатӕй иу у, Дыгуры районы рынчындон ӕхгӕд кӕй у, уый. Нӕй дзы реанимацион хайад, неврологи ӕмӕ хирургийы хайадтӕ та ӕхгӕд сты. Рынчындоны сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕндон ӕхгӕд нӕу. Уымӕй уӕлдай ма дзы фидӕны фӕзындзӕн фонд специалисты. Хъуыддаг бӕлвырдӕй сбӕрӕг кӕнынмӕ Битарты Вячеслав республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланӕн бабар кодта рынчындон бабӕрӕг кӕнын. Хъарман-Сындзыхъӕуы та нӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Ныййарджытӕ ӕрвылбон сӕ сабиты хонынц Къора-Урсдонмӕ. Битарты Вячеслав республикӕйы ахуырады министр Людмила Башаринайӕн бабар кодта хъуыддагмӕ йе ргом раздахын. Районӕн та хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Цавӕр хъуыддӕгтӕ ма тыхсын кӕнынц Дыгуры районы цӕрджыты, уый тыххӕй уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры равдысты. Аныхас кодтам фарстатыл, дарддӕр дӕр сыл куыст цӕудзӕн, дарддӕр дӕр ӕмбӕлдзыстӕм афтӕ, абон куыд ӕрӕмбырд стӕм, афтӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ кӕрӕдзийы куы нӕ ӕмбарӕм, кӕрӕдзиимӕ тох куы кӕнӕм, ныхасӕй, ныхасӕй нӕ хъуыддӕгтӕ куы нӕ лыг кӕнӕм, уӕд хорзмӕ не рцӕудзыстӕм. Мӕ уый фӕдыл мӕхирдыгӕй уын ныхас дӕттын, алы фарстайыл дӕр куы ссӕудзӕн, уый.